Malawi Today. Madzulo abwino ndipo muli ndi ine Eric Nsikiti kwa poyamba nayi mitu yake. Katundu osiyanasiyana ndi mayendedwe zitha kukwera mtengo kutsatira kukwera kwa mafuta galimoto. Zokonzekera mwambo olumbiritsa a Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino zili mkati pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mu nkhani zina, Independent Complaints Commission yati yalandira madandaulo 19 okhudza chisankho. Tili ndi izi ndi nkhani zina zambiri tikhala limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, eni minibasi mu mzinda wa Lilongwe akweza mtengo wokwerera basi kutsatira kukwera mtengo kwa mafuta galimoto. Lachiwiri sabata ino, Malawi Energy Regulatory Authority MERA inalengeza kuti petro azigulitsidwa pa mtengo wa 3,449 kwacha kuchoka pa 2,530 kwacha, pomwe diesel wachoka pa 2,734 kwacha kufika pa 3,500 kwacha. Brenda Kayo wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Times itayendera ena mwa madepota a minibus mu Lilongwe yapeza kuti malo ambiri okwerera minibus mitengo yokwerera minibus yakwera. Mwachitsanzo, ma minibus opita ku area 25 mitengo yakwera kuchoka pa 1,500 kwacha kufika pa 2,500 kwacha. Malo ena monga ku area 23 kupita ku Works mpaka ku Shoprite mitengo yakwera kuchoka pa 1,500 kwacha kufika pa 2,000 kwacha, ndipo kuchoka ku area 23 kufika mtauni ya Lilongwe mitengo yakwera ndi 500 kwacha kuchoka pa 1,000 kwacha kufika pa 1,500 kwacha. Evas Mariga ndi mmodzi oyendetsa galimoto mu mzinda wa Lilongwe. Tengo mafuta akwera ndizona mafuta amene takumana nawo ngati lero tsiku loyamba kuyenda mafuta atakwera anthu kuti amvetsetse za kukwera kwa mafutawo zokhala zovutirapo ekumakhabe kusemphana chichewa ena sinangasana amve mafuta amene kumana. Ndipo titayankhula ndi mmodzi okwera minibus kupita ku area 25 Evas Banda anadandaulaso motere. Kuchoka 25 kubwera kuno kuti makwera 1,500 kwacha, koma lero ndikumva zonena kuti ndi 2,500 kwacha. Tonthauza kuti kukwera kwa mafuta kwapangitsanso kuti ma minibus akweze mitengo yawo, zimene feels zati zidzimutsa kwambiri chifukwa zimene timayembekeza. Koma mneneri kubunge loona za anthu oyendetsa ma minibus a Coxley Kamange nawo anadandaula kuti bungwe la MERA lakweza kwambiri mitengo ya mafuta zomwe zitapereke chiphinjo chachikulu kwa Malawi. Ife ngati bungwe la Minibus Association of Malawi MOAM ndiokhumudwa kwambiri andi yatikhuza kwambiri chifukwa makamaka mbuyo mu MERA kamakweza ndithu amatha kukweza mwina 5 kufika 10-15% osapitirira ngati pamene popo. Kwa mutati muone pakali pano akweza mpaka 38% imene chiphinjo chachikulu. Tinakakonda kuti mwinano anakaigawisa kukwezaku kuti anakakweza pang'ono mwina ndi 10 kapena 15%, ma percentage otsalawo after 2 mwina 3 months ndi kuzawonjezeraso. Bungwe la MERA lakweza mtengo wa mafuta galimoto a petro ndi 38 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse, pomwe mafuta a diesel akwera ndi 28 kwacha pa 100 kwacha ina iliyonse. Ndipo mu mzinda wa Blantyre mtengo wokwerera basi unali usanasinthe pofika lachitatu madzulo. Komabe pali chiopsezo choti mtengowu utha kukwera kutsatira kukwera kwa mtengo wa mafuta galimoto. Mtolankhani wathu Daniel Zimba akuyankhula ndi anthu osiyanasiyana mu mzindawu. Kuza kwambiri kwa anthu akunyinyirika kwambiri kwauza kuti 15 kuchoka ku let's say nene mendase wa Chirimba Chireka kuchoka kuchireka kubwera mtauni muno munthu kumuza 3,000 akamazoti alibe ndrama ndezi kuti vuta kopsa chifukwa mafuta amene tagula mafuta odula koma no munthu kuti akwere mtengo odula sizikutani sifanthu alibe ndrama ndi zati kuza kwambiri apapa business yake ino kuti poti tinazolowera komanso kusiyana ndi kungokhaliratu fera ngodzidzimuka mammawa tikuda botero kuti ma filling station mwadzadza ndeti tafufuza ndimene mamvota ati mafuta akwera ndi usiku kotero kuti sitinalibe odabwa potenga zono kuti anzathu amene anamba ndondokelekana kuti mafuta akhala kukwera nthawi yonse koma ifo chona kuti panali zina zimene amafuna kukonza
sitinadzidzimukebe komabe tangodandaulabe pang'ono funa kuti kwanza tungati amene amakwera amaulendowa akhalabe mwina odandaula funa kuti mwina masalari awo ngatibe ali omwe amalandirawo lese ngati munthu amachoka chilomwe nawo kechito kulimbe zikhabe zomvuta kuti akwera ndalama zingati from chilomwe kulimbe. Titaona kuti zatikhuzabe chifukwa kuti sili chinthu choti tinachidziwa kuti chitero komabe tikatengera ndi mmene timamvera maiko anzathu mmene alili mafuta tikuonabe kuti zimayenera kutero basi. Pakadali pano chipani cha Democratic Progressive DPP chati sichikirapo ndemanga pakadali pano pazakukwera kwa mtengo wa mafuta a galimoto. Komabe ofalitsa nkhani za chipanichi a Shadrack Namalomba wati mtsogoleri wake apita Mutharika amenenso wasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino sanayambe kugwira ntchito. Isaac Salima akufotokoza. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lalengeza kuti mtengo wa mafuta galimoto aukweza mwakuti pakadali pano malinga ndi kalata imene adasayinira wapampando wa bodi ya bungweli a Charles Kambauwa mafuta a petro aziwagulisa pa mtengo wa 3,499 kwacha pa lita kuchoka pa 2,530 kwacha pa lita. Izi zitanthauza kuti mafuta awa akwera ndi 38.3%. ndipo mafuta a diesel pakadali pano aziwagulisa pa 3,500 kwacha pa lita kuchoka pa 2,734 kwacha pa lita. Uku ndikukwera ndi 28.02%. kukwera mtengo kwa mafuta kukwadza pamene chipani cha DPP sichidatenga ulamuliro kusatira kupambana kwake pa chisankho chimene chapitacho malinga ndi kuti mtsogoleri wa chipanichi komanso amene wasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika sanamulumbiritse pa udindo. Poyankhula pa programu ya kulinji pa Wailesi ya Times, Namalomba anati pakadali pano sangayankhule zambiri malinga ndi kuti iwowa sadatenge ulamuliro. Koma woyankhulira chipani cha DPP anati aonetsetsa kuti boma lawo lidzathetse vuto la kusowekera kwa ndalama zakunja limene adati limachititsa kuti mafuta galimoto azisowa mdziko muno. Namalomba adatinso nkofunikira kuti malamulo awunikidwe bwino pamene ulamuliro ziyendera pa nthawi ino pamene boma lina likutuluka ndipo lina likulowa pa mpando. Mkulu wa bungwe la Consumers Association of Malawi ya John Kapito adatinso udabwa ndi kukwera mtengo kwa mafuta awa ponena kuti izi zimayenera kuchitika mbuyomu. Komabe iwo adati kugula katundu akuyembekezeka kukhuzidwa malinga ndi kuti katundu pa msika akuyembekezekanso kukwera chifukwa cha kukwera kwa mtengo wa mafuta awa. Mitengo ya mafuta adayikweza komaliza mwezi wa Novembala chaka cha 2023. Kupitiriza nkhanizi madzulo ano zokonzekera mwambo olumbiritsa apita Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino zili mkati pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mwambo olumbiritsa a Mutharika uchitika loweruka likudzali adapambana chisankho cha mtsogoleri wa dziko chimene chinachitika pa 16 September. Miriam Mulaya wadzandisa mbiri mu ripoti ili. Tidafika kumaloko tidapeza kuti zokonzekera zina zili nkati. Mwachisanzo tidapeza kuti asilikali a Malawi Defense Force akuchita zokonzekera zawo pamene akuluakulu amakambirana komanso ena anali kukozakoza malo ena ofunikira. A Mutharika akubwereranso ku bwalo la Kamuzu kumene adawalumbiritsa mchaka cha 2019 atapambana pa chisankho chimene chidachitika koma bwalo la milandu lidalamula kuti chichitikenso. Woyankhulira chipani cha DPP a Shadrack Namalomba adati akuyembekezera kuti kumwambo kudzakhala anthu ochuluka kotero ndikofunika kuti zonse zikhale mchimake. President wonse a Joyce Banda, ulemezeka Joyce Banda, ulemezeka Dr. Bagiri Musi, komanso the outgoing president abanga ofibuta bwino. Komanso timauzidwa kuko kunena kuti no pali ma president amaiko 4 amene apakakale confirm. Komanso pali ena maiko 15 amene sanapange confirm ataso kupanga confirm. Ndekukhaladi mwambo wakulu kwambiri wakuti ama president maiko amene tinawo mubwezi musadiki kukomesa afuna kuti adzachitire mwambo umenewu. Anthu olemekezeka amene akuyembekezeka kukakhala nawo pa mwambo ndi mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera, atsogoleri akale a Bakiri Muluzi komanso a Joyce Banda.
Amalawi ambiri akadakhulupirirabe kuti matenda okhudza ungwiro m'maganizidwe amadza kamba kaufiti. Izi ndi malingana ndi mkulu wa chipatala cha St John of God Hospital Services Christopher Mhone. Amhone ati anthu ambiri omwe amapita ku chipatalachi kuti akalandire thandizo amakhala kuti anayamba kupita kwa asing'anga. Falesi Nthambo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Feston Malekezo. Amhone anayankhula zachiwiri atamaliza maphunziro okhuza za malingaliro a ungwiro omwe anachitisa kwa atolankhani aku chigawo chakumpoto pansi pa Nyika Media Club. Iwo anati atolankhani ali ndi udindo waukulu ofalitsa nkhani zimene zingathe kuphunzitsa anthu pa nkhani zosiyanasiyana kotero kuti akuyenera kugwirira limodzi ndi chipatalachi. Kenaka iwo ati Amalawi akuyenera kuzindikira kuti matenda a mu ubongo ali ngati matenda aliwonse amene munthu angadwale. Matenda amisala amakhala ngati matenda mthupi nawonso ndi matenda ambiri ali ndi matenda amisala ndi gulu la matenda. Mukatimo muli matenda ambiri amene amafunika kuti munthu abwere ku chipatala. Akabwera ku chipatala zakumayenda adokotala amuunike kuti munthu amene kuti matenda amene amisalawo zinake ndi chani, matendawo ndi chani. Amene wonso mukati somonso muliso kuti matenda iliyonse imene muli ndi mankhwala ake osiyanasiyana. Ndiye pamene akangopita kwa asing'anga kunena kuti munthu ine ndalozedwa, munthu ndapanga china chake chandichitika mwakati sangati kumvesesa ma sciences amene ali behind those kinds of things kuti munthu matha kuyenda bwanji and mankhwala amene takupasa mankhwala mtundu wanji. Ndiye chachikulu kwambiri ndikuzindikira kuti munthu akhala ndi vuto ngati loterero abwere ku chipatala mwansanga. Poyankhulapo wachiwiri kwa wapampando wa gulu la atolankhani atowera katswiri amikira chipatalachi kamba kuwaphunzitsa za nkhani zokhuza matenda mu ubongo ponena kuti izi ziwathandizira kulemba komanso kuwulusa bwino nkhani zawo. Taphunzitsidwa zosiyanasiyana zamene tingawuzire anthu uthenga okhudza kaganizidwe kangwiro komanso panalinso nkhani zokhudza ana amene amakhala m'misewu ya mizinda yathu kapena m'maboma athu. Ndiye nthawi zambiri timapezeka kuti pena tikamapereka uthenga timatha kulemba mosakomera amene akukhudzidwa ndi matenda akaganizidwe kangwiro kapena kuti kungobweretsanso mavuto ena. Ndiye maphunziro amene tikuona kuti kupita chitsogolo atithandizira kuti maphunziro anayika pamodzi atolankhani pafupifupi 40 kuchoka mnyumba zowulusa komanso kusindikiza nkhani ku chigawo chakumpoto. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwepo. Takulandirani kupitiriza nkhanizi madzulo ano. Inkosi ya makosi Gomani yachisanu yati ndiyokhumudwa ndi imfa ya mfumu yaikulu Kwataine ya boma la Nchewu. Inkosi ya makosi Gomani yati mfumu yaikulu Kwataine inali nsanamira yachitukuko m'bomalo. Inkosi Gomani yachisanu yanena izi pamwambo oyika m'manda thupi la mfumu Kwataine pa bwalo la Masina m'boma la Nchewu. Betha Banda walemba ripoti limene akuwerenga ndi Daniel Zimba. Agomani ati Akwataine adzawakumbukira mpaka kale pa ntchito yawo yabwino. Inkosi Makwangwala omwe amagwira ntchito ndi Akwataine ati malemuwa adakwanitsa kuthandizira pa ntchito yomanga chipatala cha Kwataine komanso sukulu za sekondari za Madzanje ndi Chimutu mwa zina. Mwana wa malemuwa Mayamiko Kwataine wati bambo ake adali munthu wolimba mtima yemwe amayankhula kuti akonze zinthu. Iye wati iwo adawaphunzitsa ana awo ponena kuti maphunziro ndiye chuma. Naye yemwe akhale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jane Ansah wati mtsogoleri wa chipani cha DPP apita Mutharika ndi okhumudwa kamba kuti anakonzekera kugwira ntchito ndi Akwataine. Malemuwa asiya mkazi ndi ana asanu komanso zidzukulu zitatu. Iwo anabadwa pa 30 June mchaka cha 1966 ndipo amwalira pa 29 Septembala chaka chino. Malemu Akwataine ayikidwa m'manda m'mudzi mwa Kalimwayi ku manda achimfumu. Daniel Zimba kuwerenga ripoti limene walemba ndi Betha Banda. Independent Complaints Commission yati yalandira madandaulo 19 okhudza chisankho. Commission iyi imamva madandaulo okhudza momwe apolisi amagwirira ntchito. Malingana ndi ripoti lake, madandaulowa ndi okhudza ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission MEC, andale komanso apolisi. Brenda Kayo akufotokoza.
mulipoti omwe komishoni yomva madandaulo okhudza momwe apolisi amagwirira ntchito la ICC lati madandaulowa ndi okhudza zipolowe pandale, kuthandizira anthu kusankha omuvotera, kugula mavoti, kunyengerera anthu ndi zinthu komanso kuchita misonkhano yokopa anthu mu nthawi ya kampeni itatha. Ndipo mkulu woona za malamulo ku bungweli Anaislin Sowoya ati pakadali pano komishonayi ikuchita kafukufuku pa milandu yomwe komishoni yalandira. Madera omwe komishoni yali yalandira madandaulo ndi kuchokera ku Mchinji, ku Chitipa, ku Nsanje, ku Salima komanso ndi madera ena. Koma oyankhulira apolisi apita kalaya ati pakadali pano apolisi sadalandire ripoti lililonse kuchokera ku komishoni ya ICC. Kampani yopanga fertilizer ya Nanogro Nano Urea yati yayika padera ndalama zokwana 1 billion kwacha zokhazikitsira zina mwa ntchito zake mdziko muno. Kampani yomwe ndi ya ku India imapanga fertilizer kuchokera ku zinthu monga mikodzo, ndipo yati ikubweretsa makina oyezera michere mu nthaka. Pakadali pano mkulu wa kampani Hapenda Singh walimbikitsa alimi kugwiritsa ntchito njira zamakono pofuna kukolola zochuluka. Innocent Chunga ali ndi zambiri kuchokera ku Nkhotakota kumene Singh ndi akuluakulu ena a kampani anayendera alimi posachedwapa. Hupenda Singh ati kampani yawo ipitiriza kuthandiza alimi ndi njira za ulimi wa makono pofuna kukhala ndi zokolola zochuluka ngakhale fertilizer ali okwera mtengo pa msika mdziko lino. Poyankhula pamwambo omwe kampani inakonza pamene imayendera gulu la alimi amawira omwe akugwiritsa ntchito fertilizer oberekesa wa Nanogro mdera la mfumu yaikulu Malinga cha Zimbo mwa Nkhotakota, Asana ati mapulani obweretsa fertilizer okulitsa wa NPK komanso makina omwe azidzayeza michere yopezeka mnthaka ili mkati, ndipo izi ati zichitika nyengo ya mvula chaka chino isanayambe. Akhalani Longwe ndi mmodzi wa akuluakulu ku kampani mdziko lino. Tapanga estimate ndalama ndithu yosachepera 1 billion malawi kwacha imene tikhale tipanga pampu kuti zipangizo zonse zikhale zili m'malo kuti zikhale zitafikira ndithu maboma wonse komanso maregion wonse dziko lonse la Malawi. Mmodzi wa akuluakulu ku ofesi ya zaulimi mchigawo cha zaulimi cha Salima ADD Ruben Banda arunduna wawo upitiriza kupereka upangiri pa ntchitoyi ponena kuti alimi ambiri ayamba kugwiritsa ntchito njirazi zomwe zili zofunikira pa nkhani yochepetsa vuto la njala mdziko lino. Kubira kwa fertilizer ameneyu chifukwa awa agwiritsananso ndi azathu anife amene alimbikitsa ulimi othirira malo osiyanasiyana. Icho lingo choti alimi amene sanakwanitse kukolola chimanga chochuluka ndi nthawi ya vula akwanitse kukolola chimanga ndi ulimi othirira. Zimithandizenso kuti njala imene iliko pang'ono ichepeko kusana ndi imene tikanati tingokhala kudikira ndi ulimi wa vula. Mneneri wa bungwe la boma lomwe limathandiza alimi kupeza zipangizo za ulimi la Smallholder Farmers Fertilizer Revolving Fund of Malawi Grace Tipa nawayamikira fertilizayo yemwe akupangidwa pogwiritsa ntchito zinthu zina monga mikodzo. Zipangizo za ulimi mulimi alowetse ndalama zake asakudziwa kuti kodi kandi fertilizer amene amagwira ntchito bwanji kumakhala kofutirapo. Ndifo ake tinaona kuti ndi chanzeru kuti tikhale ndi minda imeneyi yachionetsero alimi azionere okha ndi maso awo kuti fertilizer uyu amagwira di ntchito moyenera. Ndiye tikuyembekezera kuti kutsogoloko kuyambira panopa ndi kuti fertilizer amene ayenda malonda kuposa mene ana amayendera kale. Kampani ya Adventure Resources Limited yomwe ndi ya mdziko la India ikupanga fertilizer yemwe alimi maiko 17 kuno ku Africa kuphatikizapo Malawi, Zambia, Tanzania ndi South Africa komanso maiko ena okwana 70 pa dziko lonse lapansi akugwiritsa ntchito. Miyezi yochepa yapitayi sukulu ya primary ya Nthemba ku Zomba inali malo omvetsa chisoni. Ena mwa ana oposera 900 pa sukuluyi amaphunzira pansi pa mitengo komanso m'makalasi opanda denga. Lero nkhaniyi yayamba kusintha. Times itatulutsa nkhani ya mavuto pa sukuluyi, gulu la zachifundo la Mahindu lapereka chiyembekezo kwa ana pa sukuluyi. Mtolankhani wathu Mike Mataka wakhala kutsatira bwino nkhaniyi ndipo walemba ripoti limene akuwerenga ndi Florence Mwale. Nyumba ya sukulu yomwe inalibe malata pano ikuwala ndi malata atsopano kutchinjiriza ana kudzuwa lowala mwaukali komanso mvula. Mjigo umodzi okhawo omwe wapereka madzi pa sukulupa omwe udalinso onongeka pano akhonzedwa ndipo ana, aphunzitsi ndi midzi yoyandikira akumwa madzi abwino.
malinga ndi mmodzi wa gulu la mahindu a Mahel Acharya, ntchitoyi idakalipo. Acharya atsindika zakuzipereka kwa gulu lawo poonetsetsa kuti sukulu ya Nthemba ikhale malo abwino okonzerapo tsogolo. Acharya anati ngati ana apatsidwa mwayi ofanana pa maphunziro amakhala ndi kuthekera kosintha dera lawo komanso khala nzika zodalirika pa chitukuko cha dziko. Ya Nthemba inanikhuzidwa chifukwa tinaiona mu TV pamenepo pa Times Television tinaona nkhani kuti school iyi ili ndi block ya classroom pamenepo ifuna kukonzedwa. Nakhala pansi ndi akuluakulu a bungwe yathu ya Hindu Social Group pamenepo tinayamba kutenga initiative yoti tikonze school hiyo. Pamenepo mukuona tinayamba kukonza classroom ili kumbuyo kwa ineyo denga onse imene inaulukidwa ndaikonza panopa tikunai chitsime imene simagwira ntchito taipo konzaso. Ripoti limenelo walemba ndi Mike Mataka koma amene amawerengayo ndi Florence Mwale. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Katundu osiyanasiyana ndi mayendedwe zitha kukwera mtengo kutsatira kukwera kwa mafuta a galimoto. Zokonzekera mwambo olumbiritsa a Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino zili mkati pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Mu nkhani zina, Independent Complaints Commission yati yalandira madandaulo 19 okhudza chisankho. Ndipo patsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana.